Tara Aji along kedo arong asar atum pen pherangke amei kedopon. Timung Singnar arong along APHLC atum pen vote kechohang amei kapadodam. Diphu Medical College Hospital along World No Tobacco Day arni katalonpon. APP pen ASDC chelangsi pherangke amei kangni. West Karbi Anglong Labour Union a President pen Dongkamukam ahemtun along pherangke amei kedopon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri abirta along pen Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Aru niphai 31 arni, lakha 25 Nilip MAC kaparlo, Tarapung mate Tara Aji along kedo-an rong asar atum chingrumsi pherangke amei kangni. Laso pherangke amei along rong asar Rajen Teron pen kaningjepon ke, non kevangji MAC kilik along Tara Aji arat kedo-an ta BJP a candidate Pobitro Rongpi aphansi vote jokji. Pobitro Rongpi aphan pahaidunsi Tara Aji ahavar tovar pen chenglok ason ason kachingthur asai klemponpo pu ning kachethedusi BJP aphan pahaithupo pusi pherangke amei along ningjepon. Lapen laso pherangke amei along rong asar Rajen Teron, Sonaram Tokbi, Khoi Taro, Jen Rongpi, Longki Ingti, Naret Tokbi, Joysing Lekthe atum chetongdun. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Non kilik ponji la sar Pobitro Rongpi aphansi nelitum ahin pen kadokave cherap chetodunpo pusi Tarapung pen ahin pen nelitum rong asar bang 12 lapen kedo-an amekar aphan sitame isipet isi amuriti pensi klemponpo. Pulmar osang thak chematha pen nelitum rong asar mena kahumriji aphansi nelitum ahin pen choningrilo. Lapen local committee atum lapen kedo-an apar lower atum sitame alangliphan kepevangji aphan ke alanglitum alongsi ajakong dolo. Dak kachingki kachethan along ke nelitum chingkidunji ke right ave, ase alangtumsi kadokave alangli kam keklem pi apotsi dak kevanji, kepadoji, kepathakji, kepachoji, kam keklem nangji, si alangtum alongsi a-risk do. Laso aputhak apotsi nelitum la sar kevangvedet aputhak abang ke nelitum ahin pen ke kedamtang ke mo pen lason kachingrum kave lapen laso along nelitum odun thip kavedet pen jok nelitum ahin pen kachinidun ke local committee atum la leadership angbong alangli pen kadokave kachingki laso kepevangji kepeklemji laso asai kavedet apot kachingki kingthan kavedet pen apolone lapen te sar tong apor kadure apolone lahan na. Apor dolang apotsi klemji klemkle sitame nelitum keklemvekji aphan, keklemji aphan ajakong abang nelitum alangphansi pidunpo. Neli arjulang mane, ini itum karjulong ateng pulotangte Upper Lower aphan la non Pobitro sar, nanglitum aphan la gaonbura ahoi atum aphan suri phokphok kipipo alahok alam ahok ma laho nangli klardak pen than tha. Laso aputhak alam abang ke lalo, nelitum damlo, neli hadak penang ansar pen chingki chethanlo lapen neli bangphutin a-candidate aphan sitame chingki chethanlo, sitame alangtum kachetong apor kedure lapen apor asap o kachetong longle apor kachepupedet pen jok MAC sar abang neliphan kadokave nangchingki chethan apor chensi nelitum chingki chethanlo, lasi ahoklo. Nelitum arong tin agaonbura aphan suri phopho lapu kali. Nelitum Upper Lower sar bang 12 aphan nelitum chinghon korte la Ronghang sangho do. Alangli pen nelitum damlo. Lasi neliphan suri pho tangka nanglodunlo. Neli ahin aphansi nangpidunlo. Lasi neliphan suri pho tangka pen neliphan nangpudunlo. Sar bang 12 chingrum ra, ani san bak basa su tame junlin pruinoi pu neliphan nangkapinkhadun pensi pini laso amei nelitum dengponlo. Lasi nelitum aron ateng pen rat aphan ke pangrumredetlo, athe nelitum aphan nangpulo sar bang 12 aphansi neliphan laso nangpudun chot amatsi nelitum laso ateng pensi pini klemponlo. Sai joijoi vet, lang joijoi vet sitame nelitum lang klar chipilo. Lasi laso ipji aphan abangke nelitum abangke laso alam abangke nelitum abangke kachingki ke aphan kalilo bonta penang abangke klardak alangpi abangke BJP a-vote si pe-ongpo lapen pehaipo. Lasi vangri pu abangke junodak alam apotsi pevang nang, chingki chethan nangji. Sitame alangtum aphan sitame ning oi-edet nangpo. Nelitum kachingki chethanji abangke lalo. Nelitum penang ke isivet a-vote pilang. Jongsi la penang vote pi pen nelitum kuta vote kipidet pen ruling atum nanglangle pute moning abangke nelitum akerem along sitame akaprek amonit a-candidate aphan sitame son thakthak si nelitum kuta vote kipiji aphan si nelitum chesik ponji. Tang apor kadokave alanglitum ke nelitum aphan nangkechak tang lapen nangkeklem piji pu angho pen kebar tang lapen ke nelitum aphan alam chak kepitang ala aputhak. Sitame kapini dam ateng abangke, pini arnisi abangke, Central government pen danglok ha dak an sitame BJP si dolang, lasi pini MAC candidate pusitame MLA MP ke dak ilitum along dovek lang. Athe ajat a-political party atum le do sitame alanglitum nelitum aphan nangkechak ke MP MLA pusi. Nelitum mo angsong along neli vangbom sitame kaprek kaprek a-polling pen. Neli thule thot along ke lo. Det hai det sitame nelitum a-vote ongdung pen kepedo pen ajok nelitum pedopo lapen laso pen ajok alanglitum sitame nelitum aphan alangli kadokave kachingkiji ke sorkar along alangtum ke kaike apor me dodun lang apotsi nelitum aphan laso chunpi pen kevangji apor ansi nelitum aphan sitame nelitum alam rap sar bang kre-ni alam sitame ansi adik kepetheji aphan ke alangtum aphan chiningrilo. Aru niphai 31 arni, lakha 26, Duarbagori MAC constituency angkang, Singnar Timung arong along APHLC rat chari atum pen vote kechohang amei kapaman pon. Laso amei along Duarbagori constituency APHLC a-candidate Mudor Sing Ingti, Duarbagori constituency APHLC committee lamjai sarpo Bristom Terang, Bokajan LA dunmeiphu Robinson Singnar, lapen Duarbagori constituency APHLC klembangphu atum chetongdun. Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Rong asar achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Servan ke pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Servan ke pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. APHLC atum jongsi haidet pulote nanglitum arong mate Timung Singnar arong along ke keche aso atum adoi ahoi nangkepet aputhak ke nelitum APHLC pen nangpajokji pusi Duarbagori constituency APHLC a-candidate Mudor Sing Ingti pen lamchak chipipon. Ke border dispute alam. Lapen ke isi abang ke patta pipe. Pini arni ta patta pipe. Ha komantu ne pen sitame ahoi adu, non ningkan 10 sitame ahoi adu, adu alam le damdepo adim abang si patta pirong, kenangsot adim abang patta pipe, lapen ke dak tovar siksak pi. Pini arni ta tovar selam pipe. Lapen ke isi abang ke PS, ladak arat atum vote kejok dam helo pipe. Longku longna me jok si dam nangji. Latum ahem ari chi-o tekang si vote jokdun nangji. Sitame ladak polling station sitame alanglitum aphan bipi thekthe. Sitame nelitum abang ke la polling station sitame nelitum APHLC pen jongsi kailo pute ladak ada hem adum masi nelitum abang ke polling station bipi kokpo. Keche aso atum mate la kebe keche. APHLC jongsi haidet pulote nanglitum arong along longle patta sitame ahem ahem si nangthonlapji pusi APHLC alamjai sarpo Bristom Terang pen ningjepon. Nanglitum arong along ke kedo kethak sungpik, athe adoi ahoi ke keche aso atum pen kachekoinot ajok. Aso atum la bagan along kam keklem atum, alangtum aphan instigate po, alangtum aphan hor-ok pipo, Kiding Kro rong ason along padampo, sarbura ta areng sodundak puta karjulonglo. Lapen ke dak la Bajong Kro arong along ta. Hadak school aban doji, laso school along than thedelo rokom. Halaso arai an ta nangkihutlo. Lapuson kacheplang. Lake konane High Court pen, konane magistrate pen, konane pen order, proper order kevan kalipinlo. Bagan amonit atum si cheklem pulo. Tewai phis tame. Council kechari atum abang, BJP a government atum abang ingsamri. Latum eviction konatlo keklem klem ke. Eviction atum keklem konatlo, angmum kiding atum hedi, Miya akhei kedo atum adim si eviction klemchot titi latum. Uttar Borbil along ason ke Bengali atum kedo adim atum klemkle. Lapen ke hala Pawan Kumar Roy a constituency, Kopili constituency along, hala PGR, VGR alongle along, hadak kedo longle ke, aron et ke, hadak kedo het a Bihari atum aphan latum tharli haihe. Latum katharli ke komatlo, dhorom lapen ke a community aphan langde. Muslim Kiding Kro arong arat atum aphan, Bajong Kro arong arat atum aphan, Timung Singnar arong arat atum aphan, kopi pulo nanglitum nangchedan pidun haihedet ke? Nanglitum laso apor ahut latum kesung ahut amekkri meklang ahut nanglitum konatlo kekatlap ke? Man kedo ilitum a ex lo, a MAC, alangli Richard Tokbi konatlo laso ahut kedo joi ke? Alangli konatsi kedolo laso ahut, konatsi kedamjuilo? Lasi nelitum APHLC nelitum akemang ke lapu henlo, nelitum jongsi power along kangni longlo. Dak nelitum Timung Singnar. Bangso along APHLC atum jumesen jumesen lamjai pon pen ning pathe tekang apot ning arong olo pusi rong asar atum pen ningje ponthu. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Mui pleng at pen sitame, nelitum ASDC pen chenglo, Congress pen chenglo sitame, non BJP asorkar dotik ahut sitame, nelitum ko-an ma nelitum kethe keding along kehumri damji nangji humri dam-etlo. Ana kedam pen sitame nelitum aphan dak akesung akeduk lapen kerap thang aseng ta nelitum chetheklongle. Oh, APHLC anatthu si nelitum non mar ke nelitum homorthon dun lang lang lo. Neli men ke Boron Singnar pu. Lasi neli dak arong asap. Alangtum LBC HC pude pune alanglitum vangning arong pen nelitum dodunlo, lasi nelitum ke thangnat ta nelitum mangdundelo pini la alanglitum aphan si nelitum kado ilitum dak rongthom angbong nelitum chingrumdun si nelitum isivet pen nelitum laso aphan si nelitum vote pahaidunpo. Lasi nanglitum kedamtang an tame ilitum aphan dak ahoi adui kedo nangtum keduk kesuk nangtum nangchinine, non alanglitum sar atum chechak anglo, lasi nelitum ke poisa pu ta nelitum thek-unde, ajat ta thek-unde, hem rit pu ta nelitum ave, pini arni anta nelitum government asen mu ave, lasi pini arni along abangke nelitum ahokpet pen alanglitum aphan si nelitum chedondunlo, lasi nanglitum aphan si ansi neli lamthe ke ington-ikkoklo, neli lamthe. Aru niphai 31 arni ke World No Tobacco Day. Laso arni pachetongdunsi Diphu Medical College Hospital along ta World No Tobacco Day arni talonpon. Doctor Giridhar Pathak pen Doctor Pankaj Bejar atum pen mei chephemphupon. Lapen tobacco kecho pen e-ok epran isi thedung kanahok do pu rat atum aphan cheroktok pen kedoji aphan isi street act play ta paklangpon. ठीक है, एक बार कोशिश तो करके देख, दिल हल्का हो जाएगा। नहीं, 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 नहीं भाई, मुझे ये सब पीना ही नहीं है, बहुत बुरी चीज है यार, बहुत बुरी चीज है। मैं तो कहता हूँ तू भी छोड़ दे इसे। अच्छा सुन, एक बात सुन, तू ये सब छोड़, चल कुछ दुकान। अर्पिता, ओए अर्पिता, क्या कर रही थी? दिखाओ, क्या छुपा रही हो? दिखाओ, क्या है ये? क्या है ये? Laso World No Tobacco Day katalonpon along Doctor Sumita Hekjir, Doctor Borson Rongphar, Doctor G Nath lapen Doctor Hitish Deka atum chetongdun. Aru niphai 30 arni, Bokajan Priyanka Hotel along Aam Aadmi Party mate APP lapen Autonomous State Demand Committee, ASDC atum angbong isi sikjit amei kangni. APP State Coordinator Rajiv Saikia, APP Observer Bhugesh Warsiam, District President Mintu Pator, Candidate Debojyoti Borgohain lapen ASDC pen kangtherbe, ASDC CC Ramsing Rongpi, Theodore Momin, Nipen Ronghang, Bintu Marak atum chetongdun. Non Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut, lakha 23 Bokajan MAC constituency pen BJP aphan kaparemji pura ASDC atum pen APP aphan un-an jakong horang cherap chetodunlo pusi chedonpon. Lapen kilik ahut esek anvetji, lapen mo aphi keklem kedam chedon lapen chingbar pulote pajirpopon bomji pusi mei along cheparaiponsi mesen pen pachunpon. Bokajan pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. ASDC Central Committee atum pen chingvailo, President pen chenglok, ado bephan un-an chingvailo, lasi kadokave kali pusita Bokajan MAC constituency, 23 nong Bokajan MAC constituency angkang arlo arat atum. Munthi-etlo Bokajan constituency ke AP kali pulote majok aparty ta pahai un-e, lasonsi nelitum abangke mathalo. Amatsi BJP aphan paremji pu isi a-upai angaji labangke lake AP aphansi nelitum ASDC Bokajan District Committee atum angkang arlo an amember atum ke ening aklong pen nelitum abangke cherapdunpo. Lasi nangtum kadokave rat atum aphan pachetanglo, labangso alam ke manghu nangne, matro la BJP a-candidate aphan keparemji pu a-program lapu-an. Lapen aphi abang ASDC Central Committee lapen AP Central Committee pen mo chingki ra jongsi chedon pute mo non aphi anta jirpo ben klempon rap nampon rap mesenji aphan abang abang Central Committee atum sa daito dolo, ASDC Central Committee lapen AP Central Committee atum chingvaipo, mo aphi klemji aphan ke mo chethanpon bompo. Lasi. Non kevangji MAC kilik jutdet pen madu arat chari asong le council chari pusitame kedamtang ason EM lapen MAC atum ason rat atum aphan kelang kapangkre-ve mate rat aphan kelangpon pameme puke non ephong MAC lapen EM atum ke klem nangnelo. Non ephong MAC kilik haidet pen madu arat chari asong le council charipon pusitame rat aphan langpon pame nangji. International level along sitame department do lapen state level along sitame department do. Lason thakthaksi Karbi Anglong along sitame non kevangji kilik chepahai pondet pen madu arat chari asong le hai pusitame Karbi Anglong along Labour Union atum aphan department pipon nangji. Lapen local MAC sitame pipon nangji pusi West Karbi Anglong Labour Union a President pen ningjepon. Dongkamukam pen Darlinson Rongphar, Karbi Longri Abirta. Ladak council along pen dak ilitum non council election haidetpo, nanglitum rong along chedodedet titi, nanglitum haitanglo pulote rong vangvedet titi, lasi nanglitum rong arat aphan matha pen rong along ta chevang vangji. La election ahut nanglelo pulote election ahut campaign vangpo, lapuson abangke ilitum mate nanglitum aphan. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave ta dome thakme, kardom.